Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Norok bagwi haino hai video kwtal toi phaiphikha tei waisa norok tini video to bahai bo title tei thaima nugwi saima khana bahai video bo tini ni video bo hai Tiprajwk bwrwi mangni Bangalore o chapri chapri Bangalore o Tiprajwk bwrwi mangni alka dophani borok bai gwdalwi tongmani tei norok nugwi manai tini ni video o puila se first skip khai khe hwnkhe bono swkang kisa chwlani mwkhang naigradi bole nukha de chwlani mwkhang naigradi hwnkhe boni oro jagani bo salainai bo wngkha Guwahati ni Assam rok no hwnkhe Assamese rok wngkha na haide hwnkhe norok khwnadi kaham khe khwnadi kaham khe naidi businai jat khe naidi do hwnkhe kok kwbang salai video se naising let's go. Dora khe mwchang railai. Dora khe. Dora khe. Bo sir thudung phaio. Ang gusnai song phaio. Sir gusnai le mala phaijak kha. Nai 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 gusnai. Mabla ni phai gusnai le. Khamse bro. Nang nang bo nang bo. Nang bo kang tha. Ro. Kang tha ro. Na na. Nang kang tha. Kang tha. Kang tha ibi. Are sino phai. क्या हुआ? कब से चल रहा था ब्रो? क्या हुआ? नहीं हुआ नहीं है, कुछ नहीं है, जस्ट बात करने के लिए आया है हम लोग। कब से? नहीं ब्रो, मेरा फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड है। बेस्ट फ्रेंड है। मतलब तेरे माँ की बेस्ट फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड बोले चूतिया, एक थप्पड़ देगा ना, तेरा कान फोड़ देता हूँ। रिलेशनशिप में नहीं है। हाँ। रिलेशनशिप में है, कितना दिन हो गया? ऐसे हम लोग को हो रहा है। कितना दिन? हो गया ब्रो, बहुत दिन। कितना दिन हुआ है? कब से? उसको पूछो, आपका फ्रेंड को। बोलो, बोलो। नहीं, उसके बाद रुको, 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 तुम इधर रहो ना। Okay, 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 ठीक है, ठीक है, मैं उधर ही है। हाँ। बोलो उसको। कहाँ से हो आप? गुवाहाटी से। गुवाहाटी से है। हाँ, हम भी गुवाहाटी से ही हैं। ओके। उसके बाद जो रिलेशन हुआ है ना, यही है। मैं आपसे जानना चाहता हूँ, कितना दिन हो गया? आपका फ्रेंड से पूछो भाई। So guys, khe norok nugwi mankha na video hwnkhe teibo tongkho kisa lok naima video kisa lok nai borok buchidi. Buchi norokno buchi rwani bagwi se kisa video lok rwi ma rw si gai khe norok buchi ya nai bwlai haikhe ano haya hwnlai bo nai comment khai bai nai hwnkhe kisa buchinai jat kwma khainai hwnkhe je bwrwi tabuk tongnai kwnwi boni bwsarok bwtwirok tongo si do boni bwsaibo tongo hwnkhe norok naidi buchinai ang norokno phunuk phinai khe buchigwi kaham khe nai comment khai salai di bahai wngjak omo hai video hwnkhe tei omo hai chapri bwrwi no tei twma khaikhe nang nok sari comment khaikhe please please khe khe nailai phisnai chwng nok nai tongdi. Let's go. Time pass तो बिल्कुल मेरा सामने हो ही नहीं सकता है। हाँ, right, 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 right. Light डाले। ठीक है। ये तो बाहर है, ये बेंगलोर है, चल सकता है। मजा रहा, माने ये हो सकता है, ठीक है। ये कब से चल रहा था, उसको देखने के लिए आया था मैं। ठीक है। सॉरी यार। ऐसा चीज तो बिल्कुल नहीं। कब से चल रहा था? Right, right. तुम्हारा साथ कब से चल रहा था? इवन ये मेरा साथ रिलेशन था। ओके। जस्ट एक हफ्ता पहले तुमने आया है यहाँ पे, बीच में। ओके। तुमने घुसा था, ठीक है? उसका बैकग्राउंड में क्या क्या है, तुम कुछ मालूम है? बताओ थोड़ा कुछ। नहीं, बैकग्राउंड में मेरे को कुछ मालूम नहीं है ब्रो। उसका एक बच्चा भी है, मालूम है तुमको? नहीं, ऐसा वो शादीशुदा है। हाँ, मालूम है बोल रहे हैं। Monsinai monsinai kotha nongalai. So guys, khe norok buchwi mankha na bahai video bo tei chwla tongma hi sakha. O bwrwini background o kaijak de, borjak de, bwsa gwnang de, bo si siya hai se. Hakhe si hai wng tong khe bwrwino chwng hwnwi muchungo. Nini bwsa bwtwi se tongo khe Bangalore thangwi nini twmani hakhe tongwi gwnang. Ha? Hakhe tongwi chawi thuwi tong. Ei, khe norok hai bwrwini bagwi ni je kaham, je kaham borok tongnai. Borok thani nok bagwi hai ojak hwnkhe nok jeswk hojak chini nok to bujiya ni. Nok twma hostel ni nok sak phal chanai jat borok. Ai re ning bwsa bwtwi tongkhe jaga Bangalore thang jaga sla bai buini dophani borok ni gwdalwi thui tongma hwnkhe. Nai bwrwino phalnai hwnwi ble chwng phal chanai hwnwi ble. Ha? Khe norok buchwi mankha na dol rok jotono nugwi mankha na video no bahai wngjak comment khai jekhe phano sadi hai se omo hai bwrwi no waisa thapra rwgwi bairwi rwgwi hai se hai de. Kok kwbang salai ya tini video to bor lok hwnkhe norok ani video no chajak khe please please comment khai khai sadi. Hai wngjak kha nirok aswk kok hambai.